Learning Bengali. Lesson topic: Bathroom Basics. Toilet. A toilet. Toilet seat. A toilet seat. Toilet paper. Toilet paper. Toilet paper holder. A toilet paper holder. Sink. A sink. Call. A faucet. Shower. A shower. Shower head. A shower head. Bathtub. A bathtub. Bidet. A bidet. বাথরুমের আয়না. A bathroom mirror. বাথরুমের ক্যাবিনেট. A bathroom cabinet. বাথরুমের তাক. A bathroom shelf. তোয়ালে র্যাক. A towel rack. তোয়ালে হুক. A towel hook. শাওয়ার পর্দা. A shower curtain. বাথ ম্যাট. A bath mat. তোয়ালে. A towel. গোসলের তোয়ালে. A bath towel. হাতের তোয়ালে. A hand towel. ওয়াশক্লথ. A washcloth. বাথরোব. A bathrobe. সাবান. Soap. হাত ধোয়ার সাবান. Hand soap. সাবান ডিসপেন্সার. A soap dispenser. সাবানদানি. A soap dish. টুথব্রাশ. A toothbrush. টুথপেস্ট. Toothpaste. টুথব্রাশ হোল্ডার. A toothbrush holder. টুথব্রাশ কাপ. A toothbrush cup. শ্যাম্পু. Shampoo. কন্ডিশনার. Conditioner. বডি ওয়াশ. Body wash. বাথ স্পঞ্জ.
A bath sponge. Hair dryer. A hair dryer. Washcloth. Call. তোয়ালে. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.